Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian Miyu gi First Hawaiian Bank. Hunggan, i kombatiron mixed martial arts si Roman Alvarez sa' maindait para attempted murder yan aggravated assault. Inachåki sa' pulis sinisedi un taftafoggan giya Tomhom gi diha 6 gi Febreru. Segun i dokumenton i kotte, guaha lumi'e' mumumu si Alvarez yan otro na kombatiron mixed martial arts nu maidentifika na si Joseph Baby Joe Taimanglo gi halom i Komodo Lounge. I tumestigu sa' ha sångan na annai duru i mimu, ninikot si Alvarez as Taimanglo, ya sigi pinanhite i ilu-ña. Mana'påra i mimu ya todu i dos ma dingu i salon. Gi sanhiyong gi parking lot, ma li'e' si Taimanglo kumuekuentos yan otro na taotao. Annai humålom si Alvarez gi karetå-ña ya duru ha gacha' i gas-ña, ya ha totpe si Taimanglo. Ha dingu i lugåt ensigida si Alvarez lao pumåra i karetå-ña gi otro bandan chålan. Annok gi dokumenton i kotte na på't kahot si Alvarez ya ha rinunsia i mairestå-ña. Mana'setbe ni polisia i taser para u ma arekla. Maindait si Alvarez put resisting arrest, ya ha fafana' espesiåt na inachåki sa' put ina'setbe pekno' na åtmas annai ha kumiti i felony. Si Alvarez ni 27 åños idåt-ña, sa' ma sotta gi Department of Corrections gi Lunes para guatu gi third party custodians. Ma otden na eskapås i binenu, paki siha, alkohot, otro siha na kriminåt, ya mungnga na hu contact si Taimanglo. Mås asuntu, mås ki 220 na membron i Air Force yan kuåttro na batkånairen B-52 ni manma-assign guatu gi 96th Expeditionary Bomb Squadron giya Barksdale Air Force Base, sa' måtto mågi gi Andersen Air Force Base. Segun i Pacific Air Forces na website, manggaige guini para u ma konduktu ayu i Bomber Task Force pat BTF na mission siha. I finatton-ña sa' mafakcha' yan dumanña' yan este siha na klåsen petsonåt i militåt, yan ayu i Indo-Pacific siha na mangga'chong i militåt i Estados Unidos para training siha. Masångan lokkue' na kulan dipotsi este na klåsen sinisedi para u manggia mo'na i kinamiten i Estados Unidos para u difende este mågi na bandan tåno'. Otro attikulu, i finatton-ña i bomber sa' chumilong yan ayu i report ni mana'huyong i Government Accountability Office. I GAO sa' masesen atan i machocho'gue siha nu i Department of Defense gi inachagi strategic kontra China. I report sa' sångan taimanu China mås ha na'kapås i fuetsan i militåt-ñiha gi desde 20 åños na tiempo tåtte. I militåt gi China sa' manggia mo'na inadalånto ya på'go siña ma kontra parehu i Estados Unidos gi maseha håfa na kapasidåt. I report sa' mensåhi, put ehemplo lokkue', i nina'siñå-ña China para u famaki ballistic yan cruise na klåsen missile siha nu siña ataka Guåhan. Ni rinipot KUAM ayu i team ginen i Missile Defense Agency sa' manggaige guini gi isla ya ma rekononosi 18 asta 20 na lugåt siha nu siña ma håtsa i 360 missile na sisteman dinifende para u protehi Guåhan kontra ballistic, cruise yan hypersonic siha na klåsen missile. I uttimo na asuntu gi fino' CHamoru para på'go na Betnes, ginen i KUAM News. Un kompañia ginen California, i Environmental Chemical Corporation of Burlingame, sa' ma award 44 miyon pesos para kontråtan militåt para u ma håtsa sagan tupu' hånom gi Andersen Air Force Base. I kontråta sa' mina'kuåttro gi 13 ni ayu i Defense Policy Review Initiative na project construction para i militåt ni para u ma award i NAVFAC Pacific gi 2022 na såkkan fiscal. Este na project ta sumåna i tupu' hånom na sistema, tratamenton hånom, sagan bomba ya kontodu sisteman elektrisidåt yan komunikasion. Para u mana'funhåyan este na cho'cho' gi Måtso 2024. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan nina'fåtto ni familian Miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app. Got a question about your finances? You've come to the right place. Bring all your accounts together, even those that aren't with us, and see the big picture, right down to the smallest detail. Unlock powerful tools like Insights and Money Map that help you save time and take control of your finances. When you connect accounts with the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.